Nyob zoo os, hnub no ces yuav rov qab los taug xaiv me ntsis na. Nej txhob cem thiab na yom, cov neeg taug xaiv. Kuv kuj saib saib xov xwm ob peb qho los lawm na, ces kuv kuj xav faj ob peb lo lus ntawm no mus rau tus viv ncaus Ci na, uas Ntxhoo tus poj niam na yom. Kuv kuj pom ib qho khiv, nws kuj tawm los hais thiab thuam txog Ntxhoo hais tias thaum nws nrog Ntxhoo nyob Ntxhoo me me, Ntxhoo twb pab tsis tau nws, Ntxhoo caij tsheb cav los Ntxhoo twb caij tsis tau, thauj tsis tau nws no na yom. Es dab tsi los yuav kom nws thauj, dab tsi yuav kom nws ev xwb no na. Ces kuv yuav faj peb lo lus no rau koj Ci thiab nws kuj hais ntau ntau los thiab na yom. Ces kuv yuav faj peb lo lus no rau koj na, tus viv ncaus Ci na. Zoo thiab phem los yus twb los koom ib zaug neej nrog lawv lawm na yom. Es txawm tias neb tsis sib yuav lawm los neb twb tseem tshuav neb tej me tub me nyuam na. Kuv twb pom koj yug tau ob tug tub ntxim ntxim hlub rau Ntxhoo thiab os. Ces zoo thiab phem los koj twb muab lawv cov txiv tub tso lawm na. Es Ntxhoo nyob los Ntxhoo kuj hlub hlub koj tug me nyuam thiab na yom. Ces zaum no txawm tias Ntxhoo chim chim, Ntxhoo ho tsis pub koj tuaj saib Ntxhoo ob tug me nyuam lawm no los tham na kuv kuj yog niam ib yam na, kuv yog niam kuv muaj ib co me nyuam ib yam li koj thiab kuv nkag siab koj qhov qhuas muj xeem hais tias koj nco me nyuam yog koj nco li cas na yom. Tab sis mas qhov kuv xav hais rau koj no no ces peb cov poj niam ces nws yeej hais kiag tag nrho lus tias nws tag tag nqi os, peb cov poj niam tsis tshua muaj nqis lawm na. Ces zoo li Ntxhoo neb qhov teeb meem los twb tag lawm ntev ntev, koj los koj twb mus ua koj ib lub neej lawm na. Ces yog koj tsis tau muaj neej, koj tsuas yog nrauj Ntxhoo xwb, koj los nyob koj tseem nyob koj ib leeg na yom, koj xav mus saib me nyuam thaum twg los Ntxhoo tsis kam koj mus no ces koj thiaj chim heev es koj thiaj los hais li ko los tsis ua cas na yom. Tab sis mas qhov kuv los hais no ces koj twb muaj koj ib lub neej lawm na, koj muaj koj ib lub neej zoo zoo lawm, koj twb mus yuav Meej na yom, Meej neb twb sib yuav neb twb muaj neb neej, ho Ntxhoo los Ntxhoo muaj Ntxhoo poj niam, Ntxhoo twb yuav Ntxhoo poj niam nkawd, Ntxhoo tus poj niam twb los hlub koj ob tug me nyuam thiab na. Ces yog hais tias koj tuaj saib koj ob tug me nyuam no ces yog koj tus txiv nkag siab os, yog koj tus txiv maj nkag siab ces neb yuav tsis muaj teeb meem dab tsi na. Thiab yog hais tias Ntxhoo tus poj niam nkag siab na yom, ces thwm hais tias koj yuav tuaj saib thiaj pais pais los los saib koj tus me nyuam tau. Tiam sis ib yog tias Ntxhoo tus poj niam tsis nkag siab ces Ntxhoo nkawd yuav muaj teeb meem vim yog koj. Qhov thib ob yog koj tus txiv tsis nkag siab ces koj yuav muaj teeb meem thiab os, neb yuav muaj teeb meem vim yog neb ob tug me nyuam no na yom, los yog tias vim Ntxhoo no. Koj tseem nco koj tus txiv ne no, koj niaj hnub koj ua txuj mus saib me nyuam tab sis koj xav mus ntsia koj tus txiv puas yog no yom. Kuv kuj nkag siab hais tias nej cov ua YouTube ntawm ko tej zaum nej kuj lam tias mus thaij, lam mus tsuav thaij los kom tau view no yom. Tiam sis mas kuv yuav los hais me ntsis rau koj tus viv ncaus hais tias nws tsis zoo nkauj rau peb cov poj niam na. Yog koj mus ua li ntawd no ces dua xab phob koj tus kheej no xav yom, qhov tus xiam hais nws yog koj, nws xiam hais nws yog koj. Vim li cas kuv hais tias nws yog koj? Lawv yuav hais tias koj khuv khuv xim Ntxhoo na, vim tias Ntxhoo twb tsis tuaj saib koj ne, Ntxhoo twb tsis tham txog koj ib los li na. Ntxhoo lawv ua tsawg daim video los lawv yeej tsis tham txog koj li na yom. Tab sis mas koj ho tawm npluj npliv los cem lawv, koj ho tawm npluj npliv los hais ub hais no rau lawv, hais txog lub neej yav tag los ntawd na yom. Ces koj yuav hais cov lus no ces koj tsis hais puag thaum neb yuav muaj teeb meem es neb yuav sib nrauj ntawd thiab, ua cas koj ho tsis hais thaum uas koj tsis tau mus yuav koj tus txiv Meej no no na. Ces tsam no na koj muaj koj neej, Ntxhoo muaj Ntxhoo neej lawm, koj yuav tawm los mus hais, hais ua dab tsi? Yog koj hais ces tib neeg yuav hais tias koj khib Ntxhoo tshaj plaws, Ntxhoo nkawd sib sib hlub, Ntxhoo yuav tau poj niam, Ntxhoo thiab Ntxhoo tus poj niam nkawd sib sib hlub sib phim, yog no nkawd yuav laib tsheb lawm ces koj khib khib no na. Ces cov neeg feem coob lawv yuav hais sab no rau koj, vim tias yav tag dhau los na es feem coob lawv twb yeej hais tias koj yeej muaj hluas nraug lawm koj mam li nrauj Ntxhoo, yeej yog koj tham lawv hluas nraug koj thiaj nrauj no yom. Cov neeg hais lus phem ntawd rau koj twb muaj ne puas yog? Lawv twb yeej hais lus phem li no rau koj lawm os, ces zaum no koj haj tseem los es Ntxhoo nkawd yuav laib tsheb los sis tias nkawd ua neej zoo lawm no xav yom, es nkawd sib hlub lawm no ces zoo nkaus koj tseem tawm los hais ub hais no ces ua rau tib neeg lawv yuav hais tias koj khuv xim Ntxhoo heev no na. Kuv tsis paub hais tias koj xav li cas na yom, tej zaum koj kuj tsis khuv xim Ntxhoo, tiam sis tej zaum muaj qee yam uas koj mob mob siab es koj tawm los hais no na yom. Tiam sis mas koj yog ib tug neeg uas koj tsis paub muaj hauv paus los hais ne, koj tsis paub muaj hauv paus los hais, koj nco tau li cas koj hais li ntawd, koj kaug tom ub kaug tom no na yom, ces yog no ces lawv thiaj li saib tsis taus koj. Kuv kuj pom ob peb tug kuj tawm los hais koj tag zog lawm thiab kuv kuj ntsia los koj ua li ntawd nws kuj tsis yog lawm na yom. Yog hais tias koj tsis muaj neej ces koj yuav ua li cas los ua, tiam sis yog no koj muaj koj ib lub neej lawm na, koj muaj koj ib lub neej koj txoj hauj lwm tam sim no ces koj rau rau siab mus hlub koj tus txiv. Qhov thib ib li ntawd, qhov thib ob tuaj los koj mus hlub Meej tus me nyuam thiab na yom, es kom lawv tsis txhob hais koj hais tias cas koj tsis hlub Meej tus me nyuam no na. Thiab koj kuj hais qhov tias Ntxhoo tus poj niam ces nws tsuas lam hlub koj ob tug me nyuam xwb, nws yeej tsis hlub tiag tiag no na. Ces kuv hais koj tias koj txhob los hais li ntawd yom. Txawm hais tias lawv lam hlub xwb, lawv lam hlub thaij YouTube xwb no los koj tsis muaj cai yuav los hais yom, zoo thiab phem los lawv twb los nrog nyob, lawv los ua mov rau noj na. Ho lawv txawm hlub tiag tiag no los tsuav lawv hlub mus ces yog yus yug ces haj yam zoo na, tsuav yog lawv hlub ces tau txoj kev hlub zoo ces haj yam zoo, nws yog yus yug ne. Thiab koj twb tsis hlub na, koj thiaj li khiav lawm ne yom. Kuv yeej ntseeg tau tias koj yeej tsis hlub koj ob tug me nyuam ntawd koj thiaj li nrauj tau koj tus txiv me me aiv ntawd os. Yog tias koj hlub na, ces koj nrauj ces koj yeej coj kiag mus, txeeb puas cas twb txeeb ne os. Ua li cas twb ua, plam dab tsi kuj plam, coj kom tau me nyuam nrog yus mus kom me nyuam txhob txom nyem no na. Yog tias koj hlub me nyuam na, kuv yug tau ib co me nyuam kuv xav li ntawd na. Hais qhov twg kuj hais, hais li cas kuj hais, kuv coj kom tau nrog kuv mus ntag kom thiaj tsis txom nyem ntag. Yog kuv yug ne, mob kuv siab ne, tuag mob kuv siab ne, tshaib plab mob kuv siab ne. Kuv noj qab kuv xav kom tau noj qab, kuv noj tsuag kuv xav kom tau noj tsuag ne yom. Ces kuv yog koj ces yog kuv hlub npaum li koj hais ko na ces kuv ua cas kuj ua, tsuas coj kom tau mus ces ua cas kuj ua, ua kiag kom tau coj mus ntag no na. Ho yog tias koj twb mus koj li ko lawm, koj twb mus ua koj lub neej li ko lawm, nws nrog Ntxhoo, me nyuam nrog Ntxhoo nyob tsis tau txhais tias me nyuam yuav txom nyem yom, twb tsis txom nyem ces koj nyob twj ywm. Yus muaj plab yus mam mus yug dua, yus twb ua ib siab tso lawv cov txiv tub lawm na. Ua li yam koj hais os, Ntxhoo me me tej zaum Ntxhoo yuav pab tsis tau koj dab tsi na yom, thiab yuav puag tsis tau koj pw na. Ua ib yam xib hwb Tshaj Lug hais os, kuv hlub koj lawm ces kuv puag koj pw xwb los tau na. Koj hlub Ntxhoo xwb, Ntxhoo tsis hlub koj los tsuas koj hlub Ntxhoo ces koj puag Ntxhoo pw xwb los laib, Ntxhoo tsis tham puag koj pw los laib na yom. Thiab koj yeej pom ntsoov tias nws me me aiv ne, nws yeej me aiv, koj yeej pom ntsoov koj yeej txaus siab yuav ne yom, twb tsis yog leej twg quab yuav ne. Ces yog no koj tsis txhob los hais thuam Ntxhoo tias Ntxhoo niam me npaum ub npaum no, niam tsis zoo li ub li no, zoo thiab phem neb twb muaj me nyuam ua ke lawm. Neb kav tsij nyias nyob nyias, koj khwv tau nyiaj los koj cev me ntsis nyiaj tuaj rau koj cov me nyuam noj yog koj hlub tiag. Ho yog koj tias koj tsis muaj nyiaj, koj tsis hlub tsis tshua lawm, koj mam li mus yug dua, koj mam hlub dua no los koj yeej meem mus hlub mus yug dua lwm pab. Yus muaj plab na, peb cov poj niam no zoo yam na, yus muaj plab yus mam mus yug dua na, yus ua siab muab lawv cov txiv tub tso tseg lawm ne. Ces no koj tseem tawm los hais ub hais no li ko ces ua rau tib neeg lawv xav li cas rau koj? Lawv saib tsis taus koj, tus viv ncaus Ci na, lawv yuav saib tsis taus koj, lawv yuav tias, o, koj mus yuav Meej koj nyob pem toj roob, sim neej yuav tsis tau lub tsheb cav los caij, txom nyem tshaj, yog nws mus yuav Meej yuav kev lawm nws thiaj li khuv xim Ntxhoo, yog no Ntxhoo nkawd rov qab ua neej zoo, nkawd rov qab muaj nyiaj yuav tsheb lawm. Ci mas hnov lub khuv xim Ntxhoo xwb no, lawv hais zom zaws no na, txaj muag. Kuv tsis paub tias koj puas txaj muag tab sis yog kuv yog koj no ces yus txaj muag. Yus kav tsij rau rau siab mus khwv, yus loj siab dua lawv. Yus muaj tes muaj taw, yus tes taw loj dua lawv tes taw, yus tseem zoo nkauj dua thiab ne. Cas tsis rau siab mus khwv es los khib lawv ua dab tsi? Lawv tes taw me me, lawv luv luv, lawv twb tsis zoo nraug, es yus tseem rov qab los hais khuv xim lawv. Koj hais koj cov lus mas koj tias Ntxhoo mas niam me me aiv, Ntxhoo tsis zoo li ub li no no, tab sis mas tus neeg ruam thiaj mloog tau li qhov koj hais xwb, ho tus neeg ntse ces lawv los mloog ces lawv twb mloog tau hais tias koj khuv xim Ntxhoo npaum cas na, koj khuv xim Ntxhoo npaum li cas, koj xav txog lig npaum li cas. Ib sij huam cas koj muab koj lub neej rhuav lawm, ib sij huam cas koj ho ua neej rov qab na. Cov neeg ntse ces lawv twb mloog tau tias koj xav li no lawm no na. Ces hais faj me ntsis li no rau koj na tus viv ncaus Ci na, koj txawm pom kuv daim clip no los thov koj txhob chim rau kuv thiab, tab sis mas thov kom koj nkag siab hais tias kuv hais rau qhov kom zoo zoo kom teb chaws los saib tau koj na, thiab kuv xav kom koj saib tau koj tus kheej no xwb na yom. Ua tsaug ntau.